Ауаажәларратә палата аилатәара аартуа уи амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба алацәажәаразы амш хәаԥштәаҿы иқәгылоу азҵаарақәа дырзааҭгыло илҳәеит, урҭ ҳауаажәлар рыбжьара имаҷымкәа ахцәажәарақәа шцәырырго. Анаҩс аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аиԥылараҿы иқәгылаз азҵаарақәа хаҭа-хаҭала дырзааҭгылеит. Убас 2021-тәи ашықәс зегьы Урыстәыла абылтәы ахәԥса ашьҭыҵра иаҿын. Убри иахҟьаны Аԥсны аиҳабыра ари азҵаара ахәаԥшразы ишьҭырхыр акәхеит. Аусқәа рцашьа злаҟаз ала, ҳазҭоу ашықәс азы абылтәы ахә шьҭыхтәхеит, лҳәеит Кристина Озган. Лара лажәақәа рыла, Аԥсны аиҳабыра изныкымкәа Урыстәыла аган ирыднагалеит ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аԥсахра даҽа мҩак азыԥшаазарц, аха ари азҵаара макьана алацәажәара цоит. Ҳақәгәыӷуеит, уи иаарласны иӡбахап ҳәа азгәалҭеит Кристина Озган. Аиԥылара иалахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба абылтәы азҵаара далацәажәо иҳәеит, Аԥсны ҳхатәы былтәы ахьаҳмоуа аҟынтә ҳара иаҳҭаху ахә ҳзақәҵаӡом. Владимир Делба иажәақәа рыла, ауааԥсыра ргәамҵрақәа еилкаауп, аха аҭагылазаашьа ҳара мацара ишаҳҭаху аԥсахра мариам, иҳәеит иара. Анаҩс ауаажәларратә палата алахәылацәа ирызцәырҵуаз егьырҭ азҵаарақәа рҭак ҟарҵон Кристина Озгани Владимир Делбеи. Убас аилацәажәара иацҵо иазааҭгылеит афымцалашара ахәԥса ашьҭыҵра. Аекономика министр Кристина Озган афымцалашара ахә аԥсахра зыхҟьаз дазааҭгылеит. 2012 шықәсазы ишьақәыргылаз ахә убасҟангьы наплакы иамаз ахарџьқәа хнаҩартә иҟамызт. Афымцалашара азҵаара аӡбаразы иаҳдыруазароуп атариф злашьақәгылахо, иаиуа ахарџьқәа зеиԥшрахо, насгьы Амшын Еиқәа афымцамч имҩаԥнаго аусурақәа реиҿкааразы инырхуа аԥара азоужьра шыҟало. Иара убас афымцалашара иадҳәалаз азҵаарақәа ирзааҭгылеит аиԥылара иалахәыз Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәагьы. Афымца аганахьала убри ахәԥса ашьҭыхра, афымца ахархәара азыҳәаны, ишьҭаҳамхыр иара иҳамоу афымца амҩангара алшара ҳауӡом, иаҳцәыӡуеит, нас, ишыжәбо еиԥш, даара аиԥҟьарақәа рацәоуп, ақәыӷәӷәарақәа рацәоуп, уи ашьақәыргылара зыдҳәалоу ԥароуп, аԥарада, нас, уҩыза ашьаҿақәа раҟаҵара цәгьоуп, усгьы ижәбоит. Кырӡа шықәса ахәԥса шьҭырымхӡацызт, 10 шықәса раҟара ахәԥса ихымцәажәаӡацызт ашьҭыхра аганахьала, иахьа убри иахҟьаны ԥара даара имаҷны алшара аман Амшын Еиқәа афымцамч, насгьы уи ахәԥса ашьҭыхра аҟны иалахәу даара акатегориақәа рацәоуп, абри ахархәацәа зылшара маҷу ахәԥса ашәара азыҳәаны урҭ рҟын иҷыданы иазнеиуеит, уа нас зегь реиԥш ирырҭаӡом, уҩыза хыԥхьаӡара маҷхоит. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа рҳәеит апалата алахәылацәагьы. Еисаҳзеиԥшны ҳаргьы хьаас иҳамоуп аекономика ашьҭыхра, Аԥсны аекономика ашьҭыхра. Шәа ижәдыруеит, нас ҳаргьы ҳауаажәларгьы зегь ҳпатриотцәоуп ҳҳәоит, аха ианаамҭоу афымцалашаразы аԥара ахә ҳшәаӡом. Ақыҭақәа рҿы иҟоуп ақыҭақәа ирацәаны ауал зду. Абарҭ азҵаарақәа алҵшьа иамоу, иарбан хырхарҭақәа иаҳа амч ахьықәдыргылаша, иаҳа маҷк иахьыладырҟәыша, абарҭ азҵаарақәа, са сгәанала, иҳаилдыркааит, ибзианы аҭакқәа ҳауеит, даргьы иҟан азҵаарақәа, макьана рҽазыҟаҵаӡам убарҭ азҵаарақәа, убарҭ азҵаарақәагьы даргьы иргеит, абри наҟ-наҟ дара русураҟны ирыхәаратәы иҟалар ҳәа ҳгәы агәаанагара ҳамоуп. Ауаажәларратә палата аилатәараҟны ихадоу ахцәажәарақәа ианырзааҭгыла ашьҭахь, уи алахәылацәа амшхәаԥштәаҿы иарбаз егьырҭ азҵаарақәагьы ирылацәажәеит. Шьазина Ханагәаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.